जो रोमन स्क्रिप्ट को कॉकबरॉक सब्जेक्ट में इम्प्लीमेंट करने के लिए हम लोग 50 इयर्स लेकर डिमांड कर रहे हैं। गवर्नमेंट को हम लोग 2 महीने पहले हम लोग मेमोरेंडम सबमिट किया था। The demand of Roman script Kokborok subject में लागू करने के लिए। अभी तक फिलहाल हम लोग गवर्नमेंट की तरफ से कुछ नोटिफिकेशन नहीं मिला। That is the reason हम लोग मंडे को 12 our strike call कर रहा है हम लोग केएसएफ की तरफ से। इसलिए हम लोग त्रिपुरावासी को हम लोग बताना चाहते हैं कि ये जो मूवमेंट है, ये पीपल मूवमेंट है, पब्लिक मूवमेंट है। इसलिए ये जो मूवमेंट को सक्सेस करने के लिए हम लोग, आप लोग का पार्टिसिपेंट चाहिए। जितने भी स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन है, जितने भी सोशल ऑर्गेनाइजेशन है, हम लोग उसको भी अपील करते हैं कि ये जो स्ट्राइक है, उसको सक्सेसफुल करने के लिए हम लोग को सपोर्ट करने के लिए। कब कर रहे हैं, कहाँ पर कर रहे हैं और कितने टाइम के लिए कर रहे हैं? नहीं, हम अभी अभी बोला ना, 12 hour strike, 28 of August 2023। कहाँ पर कर रहे हैं? The place is four place, Hathaikotor, Hejamara, Bisramganj, Manughat and Champanagar. These are the places. आपका शुभ नाम? Hamolu Jamatia, General Secretary, Tripura Student Federation, TSF. For Kokborok oral language, the government of Tripura, we believe they are totally deaf and blind. The demand of the indigenous people, we are not against any community. For 50 years, we have been demanding the Roman script. 2 months ago, we have submitted and requested the governor. We have no response. For this all reason, we urge the people of the state and the student organization and the civil society to support this demand and make it successful, so that the government of the state and government of India will definitely bound to give our demands. And we are not begging our demand. It is our rights which has to be given. I believe the people of state will be very kind enough to support us, and we are a peace-loving people. We want the strike to be successful and peace be remain in the state of Tripura. That's all. Thank you very much. For how many hours strike? We are calling a strike for 12 hours, which will affect from 28 morning till 6 a.m. to 6 p.m. Statewide? Yes, statewide. Do you think or do you believe that with this strike, Can you please come nearby? It's okay. Do you believe that with this strike, the demand that you have, the memorandum is submitted to the governor, fulfill this one? See, we have submitted a memorandum, we all know. I believe the people of the state also very much aware about what we have done in the past. That is the reason we are calling a strike. We will be writing to the Honorable Prime Minister of India as well and the Home Minister. If our demand is not success, we will definitely see our student organization and our federation will look into the matter again. But for now, we are calling a 12-hour strike within the state of Tripura. Anything else more? What type of strike? That means the traffic, et cetera, or office kachari, et cetera, will be stopped? Okay. See, What type of strike? Strike will define in this way for us. Everything, let it be office, school, even the public transport, everything will be stopped. Everything? Yes. Emergency? Not emergency, but we call a strike. It's not that the school will remain closed and even the offices. So that is our strike. Anything else more? Ready? Ready, ready, start. Hambai, chini media friends rokno. Chwng tini Tripura Student Federation wngwi chwng press meet achukmani kok mansi. Chwng Kwdwkma salrogwi chini demand nirok nugwino tongo. 50 years plus chini demand. Roman script, Kokborok subject hai khe language implement khaigani bagwi chini movement. Chwng takswk jora chini movement chwng thangyagwi choyagwi chwng khaino tongo. Thangnai talnwi swkang chwng nukha, chwng TSF ni wngwi chwng Governor of State chwng memorandum yapharkha. Chwng aro chini appeal tei chini request chwng phunukha je immediately chini o demand no rogani bagwi. Talnwi lai thangkha, chwng mungsa nukya. Mungsa respond hai khe positive result chwng nukya. Government of State chwng kha kaiyo chini saka o borok belai no sak nangya hanang penang khai tongmani chwng nukha. Omo chini bagwi lachi swngsa, chini dophani bagwi lachi swngsa. Chwng TSF 50 years rogwi chwng dophani bagwi samung khai pai tongo. Dophani kahani bagwi. Omo chini joto chini borok ni bagwi lachima swngsa se. Chwng takswk jora hanang pinang khaijak tongmani. Chini demands. Omo chwng kebono koigwi haya khe segwi nagani chwng saya. Omo wngkha chini rights, chini manthai. Omo chwng buchithai. Chini student rok, chwng nirokno bo koinai. Omo nirokni rights. Tei Tripura hasteni borok rok nirok bo sithai. Chwng nirokni bagwi fight khai tongo hwnwi. Boni bagwi chwng TSF takswk jora khorang tisai ma tongo. Chwng je mansak chini dophani bagwi chwng khainai. Chini students, chini borokni bagwi chwng saktarwi samung khaina tongo. Tei kaisa point, chwng Government of India no chwng appeal khainai, 125 Amendment Bill Parliament House o place wngkha thung immediately. O kainwi demand no twiwi chwng tini press meet achukmani wngkha. Chwng nukha, Government of the State and Government of India chwngno sak nangya wng tongmani. Tangwi chwng 50 years rogwi o demands, omo chini kok si. Chini kok si omo. Chwng tangwi chini kok no ba je swithaino chwng 50 years rogwi chwng sana nang tongkhana. Amo chwng buchithai. Boni bagwi chwng Monday, 28 of August 2023, 12 hours ni bagwi Tripura haste gwnangwi chwng strike dakhogo. Boni bagwi Tripura hasteni borok rokno tei chini student rokno o strike no successful khaigani bagwi chwng nirokni support nango. Omo wngkha chini demand. Chwng TSF ni simi demand ya. Tripura haste luku jotono omo chini manthai, chini future generation, students rok, omo nirokni rights tei nirokni demand, chwng nirokni bagwi fight khai tongo. Nirokni participant, nirokni support chwng nango. Ang appeal khainai joto organization, joto student organization of all different student organization, I appeal you all to participate in this movement. Government rok chwngno sak nangya wng tongkha. Chwng request khai bo chini khorang khwnajakliya. Boni bagwi chwng o je step mana horkha. Chwng governor no chwng request khaikha boka. Haiphano chwng nukha, chwngno mungsa respond rohorya. 125 Amendment Bill House o place wngkha wngthung. Aro kwbangma points tongo, ang brief khaikha thangliya. Boni bagwi ang jotono no koinai, o je strike no successful khaigani bagwi, participate khaigani bagwi. Students wngthung, Civil society wngthung, ang nirokno appeal khainai. Chwng nirokni support nango. Omo wngkha chini future generation ni bagwi chwng fight khai tongo. Boni bagwi nirokni hamjakma, nirokni support chwng nango. TSF ni wngwi nirokno chwng aswkno kok kwcharnai. Monday o chini strike no success khaigani bagwi chwng nirokni thani koimung rohoro. TSF ni wngwi aswkno hambai. Hwnkhe tei kaisa swngmung. देखिए, हम लोग on behalf of Tripura Student Federation, हम लोग का जो डिमांड है, 50 इयर्स लेकर जो कॉकबोरोक स्क्रिप्ट या रोमन स्क्रिप्ट, जो रोमन स्क्रिप्ट को कॉकबोरोक सब्जेक्ट में इम्प्लीमेंट करने के लिए हम लोग 50 इयर्स लेकर डिमांड कर रहे हैं। गवर्नमेंट को हम लोग 2 महीने पहले हम लोग मेमोरेंडम सबमिट किया था। The demand of Roman script Kokborok subject में लागू करने के लिए। अभी तक फिलहाल हम लोग गवर्नमेंट की तरफ से कुछ नोटिफिकेशन नहीं मिला। There is a reason हम लोग मंडे को 12 our strike call कर रहा है हम लोग टीएसएफ की तरफ से। इसलिए हम लोग त्रिपुरावासी को हम लोग बताना चाहते हैं कि ये जो मूवमेंट है, ये पीपल मूवमेंट है, पब्लिक मूवमेंट है। इसलिए ये जो मूवमेंट को सक्सेस करने के लिए हम लोग, आप लोग का पार्टिसिपेंट चाहिए। जितने भी स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन है, जितने भी सोशल ऑर्गेनाइजेशन है, हम लोग उसको भी अपील करते हैं कि ये जो स्ट्राइक है उसको सक्सेसफुल करने के लिए हम लोग को सपोर्ट करने के लिए। कब कर रहे हैं, कहाँ पर कर रहे हैं और कितने टाइम के लिए कर रहे हैं? हम अभी अभी बोला ना, 12 hour strike, 28 of August 2023. कहाँ पर कर रहे हैं? The place will be four place, Hathaikotor, Hejamara, Bisramganj, Manughat and Champanagar. These are the places. आपका शुभ नाम? Hamalu Jamatia, General Secretary, Tripura Student Federation, TSF. For Kokborok oral language, the government of Tripura, we believe they are totally deaf and blind. The demand of the indigenous people, we are not against any community. For 50 years, we have been demanding the Roman script. 2 months ago, we have submitted and requested the governor. We have no response. For this all reason, we urge the people of the state and the student organization and the civil society to support this demand and make it successful, so that the government of the state and government of India will definitely bound to give our demands. And we are not begging our demand. It is our rights which has to be given. I believe the people of state will be very kind enough to support us, and we are a peace-loving people. We want the strike to be successful and peace be remain in the state of Tripura. That's all. Thank you very much. For how many hours the strike? We are calling a strike for 12 hours, which will affect from 28 morning till 6 a.m. to 6 p.m. Statewide? Yes, statewide. Do you think or do you believe that with this strike, Can you please come nearby? It's okay. Do you believe that with this strike, the demand that you have, the memorandum is submitted to the governor, fulfill this one? See, we have submitted a memorandum, we all know. I believe the people of the state also very much aware about what we have done in the past. There is a reason we are calling a strike. We will be writing to the Honorable Prime Minister of India as well and the Home Minister. If our demand is not success, we will definitely see our student organization and our federation will look into the matter again. But for now, we are calling a 12-hour strike within the state of Tripura. Anything else more? What type of strike? That means the traffic, etc., or office kachari, etc., will be stopped. Okay. See, What type of strike? Strike will define in this way for us. Everything, let it be office, school, even the public transport, everything will be stopped. Everything? Yes. Emergency? Not emergency, but we call a strike. It's not that the school will remain closed and even the offices. So that is our strike. Anything else more? Ready? Ready, ready, start. Hambai, chini media friends rokno. Chwng tini Tripura Student Federation wngwi chwng press meet aswkmani kok mansi. Chwng kwdwkma salrogwi chini demand ni rok nugwi tongo. 50 years plus chini demand. Roman script, Kokborok subject hai khe language implement khaigani bagwi chini movement. Chwng takswk jora chini movement chwng thangyagwi choyagwi chwng khaini tongo. Thangnai talnwi swkang chwng nukha, chwng TSF wngwi chwng Governor of State chwng memorandum yapharkha. Chwng aro chini appeal tei chini request chwng phunukha je immediately chini o demand no rogani bagwi. Talnwi lai thangkha, chwng mungsa nukya. Mungsa respond hai khe positive result chwng nukya. Government of state chwng kha kaiyo chini saka o borok belai no sak nangya hanang penang khai tongmani chwng nukha. Omo chini bagwi lachi swngsa, chini dophani bagwi lachi swngsa. Chwng TSF 50 years rogwi chwng dophani bagwi samung khai pai tongo. Dophani kahani bagwi. Omo chini joto chini borok ni bagwi lachima swngsa se. Chwng takswk jora hanang pinang khaijak tongmani. Chini demands. Omo chwng kebono koigwi haya khe segwi nagani chwng saya. Omo wngkha chini rights, chini manthai. Omo chwng buchithai. Chini student rok, chwng nirokno bo koinai. Omo nirokni rights. Tei Tripura hasteni borok rok nirok bo sithai. Chwng nirokni bagwi fight khai tongo hwnwi. Boni bagwi chwng TSF takswk jora khorang tisai ma tongo. Chwng je mansak chini dophani bagwi chwng khainai, chini students, chini borokni bagwi chwng saktarwi samung khaina tongo. Tei kaisa point, chwng Government of India no chwng appeal khainai, 125 Amendment Bill Parliament House o place wngkha thung immediately. O kaini demand no twiwi chwng tini press meet achukmani wngkha. Chwng nukha, Government of the state and Government of India chwngno sak nangya wng tongmani. Tangwi chwng 50 years rogwi o demands, omo chini kok si. Chini kok si omo. Chwng tangwi chini kok no ba je swithai no chwng 50 years rogwi chwng sanga nang tongkha na. Amo chwng buchithai. Boni bagwi chwng Monday, 28 of August 2023, 12 hours ni bagwi Tripura haste gwnangwi chwng strike dakhogo. Boni bagwi Tripura hasteni borok rokno tei chini student rokno o strike no successful khaigani bagwi chwng nirokni support nango. Omo wngkha chini demand. Chwng TSF ni simi demand ya. Tripura haste luku jotono omo chini manthai, chini future generation, students rok, omo nirokni rights tei nirokni demand, chwng nirokni bagwi fight khai tongo. Nirokni participate, nirokni support chwng nango. Ang appeal khainai joto organization, joto student organization of all different student organization, I appeal you all to participate in this movement. Government rok chwngno sak nangya wng tongkha. Chwng request khai bo chini khorang khwnajakliya. Boni bagwi chwng o je step ma naharkha. Chwng governor no chwng request khaikha bokha. Haiphano chwng nukha, chwngno mungsa respond rohorya. 125 Amendment Bill House o place wngkha wngthung. Aro kwbangma points tongo, ang brief khaikha thangliya. Boni bagwi ang jotono koinai, o je strike no successful khaigani bagwi, participate khaigani bagwi. Students wngthung, civil society wngthung, ang nirokno appeal khainai. Chwng nirokni support nango. Omo wngkha chini future generation ni bagwi chwng fight khai tongo. Boni bagwi nirokni hamjakma, nirokni support chwng nango. TSF ni wngwi nirokno chwng aswkno kok kwcharnai. Monday o chini strike no success khaigani bagwi chwng nirokni thani koimung rohoro. TSF ni wngwi aswkno hambai. Hwnkhe tei kaisa swngmung. देखिए, हम लोग on behalf of Tripura Student Federation, हम लोग का जो डिमांड है, 50 इयर्स लेकर जो कॉकबोरोक स्क्रिप्ट या रोमन स्क्रिप्ट, जो रोमन स्क्रिप्ट को कॉकबोरोक सब्जेक्ट में इम्प्लीमेंट करने के लिए हम लोग 50 इयर्स लेकर डिमांड कर रहे हैं। गवर्नमेंट को हम लोग 2 महीने पहले हम लोग मेमोरेंडम सबमिट किया था। The demand of Roman script Kokborok subject में लागू करने के लिए। अभी तक फिलहाल हम लोग गवर्नमेंट की तरफ से कुछ नोटिफिकेशन नहीं मिला। There is a reason हम लोग मंडे को 12 our strike call कर रहा है हम लोग टीएसएफ की तरफ से। इसलिए हम लोग त्रिपुरावासी को हम लोग बताना चाहते हैं कि ये जो मूवमेंट है, ये पीपल मूवमेंट है, पब्लिक मूवमेंट है। इसलिए ये जो मूवमेंट को सक्सेस करने के लिए हम लोग, आप लोग का पार्टिसिपेंट चाहिए। जितने भी स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन है, जितने भी सोशल ऑर्गेनाइजेशन है, हम लोग उसको भी अपील करते हैं कि ये जो स्ट्राइक है, उसको सक्सेसफुल करने के लिए हम लोग को सपोर्ट करने के लिए। कब कर रहे हैं, कहाँ पर कर रहे हैं और कितने टाइम के लिए कर रहे हैं? नहीं, हम अभी अभी बोला ना, 12 hour strike, 28 of August 2023। कहाँ पर कर रहे हैं? The place is four place, Hathai Kotor, Hejamara, Bisramganj, Manughat and Champanagar. These are the places. आपका शुभ नाम? Hamalu Jamatia, General Secretary, Tripura Student Federation, TSF. For Kokborok oral language, the government of Tripura, we believe they are totally deaf and blind. The demand of the indigenous people, we are not against any community. For 50 years, we have been demanding the Roman script. 2 months ago, we have submitted and requested the governor. We have no response. For this all reason, we urge the people of the state and the student organization and the civil society to support this demand and make it successful, so that the government of the state and government of India will definitely bound to give our demands. And we are not begging our demand. It is our rights which has to be given. I believe the people of state will be very kind enough to support us, and we are a peace-loving people. We want the strike to be successful and peace be remain in the state of Tripura. That's all. Thank you very much. For how many hours strike? We are calling a strike for 12 hours, which will affect from 28 morning till 6 a.m. to 6 p.m. Statewide? Yes, statewide. Do you think or do you believe that with this strike, you Can you please come nearby? It's okay. Do you believe that with this strike, the demand that you have, the memorandum is submitted to the governor, fulfill this one? See, we have submitted a memorandum, we all know. I believe the people of the state also very much aware about what we have done in the past. That is the reason we are calling a strike. We will be writing to the Honorable Prime Minister of India as well and the Home Minister. If our demand is not success, we will definitely see our student organization and our federation will look into the matter again. But for now, we are calling a 12-hour strike within the state of Tripura. Anything else more? What type of strike? That means the traffic, etc., or office kachari, etc., will be stopped. Okay. See, what type of strike? Strike will define in this way for us. Everything, let it be office, school, even the public transport, everything will be stopped. Everything? Yes. Emergency? Not emergency, but we call a strike. It's not that the school will remain closed and even the offices. So that is our strike. Anything else? Ready? Ready, ready, start. Hambai, chini media friends rokno. Chwng tini Tripura Student Federation wngwi chwng press meet achukmani kok maisi. Chwng kwdwkma salrogwi chini demand ni rok nugwi tongo. 50 years plus chini demand. Roman script, Kokborok subject hai khe language implement khaigani bagwi chini movement. Chwng takswk jora chini movement chwng thangyagwi choyagwi chwng khaini tongo. Thangnai talnwi swkang chwng nukha, chwng TSF ni wngwi chwng Governor of State chwng memorandum yapharkha. Chwng aro chini appeal tei chini request chwng phunukha je immediately chini o demand no rogani bagwi. Talnwi lai thangkha, chwng mungsa nukya. Mungsa respond hai khe positive result chwng nukya. Government of State chwng kha khaio, chini sakao borok belai no sak nangya hanang penang khai tongmani chwng nukha. Omo chini bagwi lachi swngsa, chini dophani bagwi lachi swngsa. Chwng TSF 50 years rogwi chwng dophani bagwi samung khai pai tongo. Dophani kahani bagwi. Omo chini joto chini borok ni bagwi lachima swngsa se. Chwng takswk jora hanang pinang khaijak tongmani. Chini demands. Omo chwng kebono koigwi haya khe segwi nagani chwng saya. Omo wngkha chini rights, chini manthai. Omo chwng buchithai. Chini student rok, chwng nirokno bo koinai. Omo nirokni rights. Tei Tripura hasteni borok rok nirok bo sithai. Chwng nirokni bagwi fight khai tongo hwnwi. Boni bagwi chwng TSF takswk jora khorang tisai ma tongo. Chwng je mansak chini dophani bagwi chwng khainai. Chini students, chini borokni bagwi chwng saktarwi samung khaina tongo. Tei kaisa point, chwng Government of India no chwng appeal khainai, 125 Amendment Bill Parliament House o place wngkha thung immediately. O kaini demand no twigwi chwng tini press meet achukmani wngkha. Chwng nukha, Government of the state and Government of India chwngno sak nangya wng tongmani. Tangwi chwng 50 years rogwi o demands, omo chini kok si. Chini kok si omo. Chwng tangwi chini kok no ba je swithai no chwng 50 years rogwi chwng sanga nang tongkha na. Amo chwng buchithai. Boni bagwi chwng Monday, 28 of August 2023, 12 hours ni bagwi Tripura haste gwnangwi chwng strike dakhogo. Boni bagwi Tripura hasteni borok rokno tei chini student rokno o strike no successful khaigani bagwi chwng nirokni support nango. Omo wngkha chini demand. Chwng TSF ni simi demand ya. Tripura haste luku jotono omo chini manthai, chini future generation, students rok, omo nirokni rights tei nirokni demand, chwng nirokni bagwi fight khai tongo. Nirokni participate, nirokni support chwng nango. Ang appeal khainai joto organization, joto student organization, of all different student organization, I appeal you all to participate in this movement. Government rok chwngno sak nangya wng tongkha. Chwng request khai chini khorang khwnajakliya. Boni bagwi chwng o je step mana horkha. Chwng governor no chwng request khai ka boka. Hai phano chwng nukha, chwngno mungsa respond rohorya. 125 Amendment Bill House o place wngkha wngthung. Aro kwbangma points tongo, ang brief khaikha thangliya. Boni bagwi ang jotono no koinai, o je strike no successful khaigani bagwi, participate khaigani bagwi. Students wngthung, civil society wngthung, ang nirokno appeal khainai. Chwng nirokni support nango. Omo wngkha chini future generation ni bagwi chwng fight khai tongo. Boni bagwi nirokni hamjakma, nirokni support chwng nango. TSF ni wngwi nirokno chwng aswkno kok kwcharnai. Monday o chini strike no success khaigani bagwi chwng nirokni thani koimung rohoro. TSF ni wngwi aswkno hambai. Hwnkhe tei kaisa swngmung. देखिए, हम लोग on behalf of Tripura Student Federation, हम लोग का जो डिमांड है, 50 इयर्स लेकर जो कॉकबरॉक स्क्रिप्ट या रोमन स्क्रिप्ट, जो रोमन स्क्रिप्ट को कॉकबरॉक सब्जेक्ट में इम्प्लीमेंट करने के लिए हम लोग 50 इयर्स लेकर डिमांड कर रहे हैं। गवर्नमेंट को हम लोग 2 महीने पहले हम लोग मेमोरेंडम सबमिट किया था। The demand of Roman script Kokborok subject में लागू करने के लिए। अभी तक फिलहाल हम लोग गवर्नमेंट की तरफ से कुछ नोटिफिकेशन नहीं मिला। There is a reason हम लोग मंडे को 12 our strike call कर रहा है हम लोग टीएसएफ की तरफ से। इसलिए हम लोग त्रिपुरावासी को हम लोग बताना चाहते हैं कि ये जो मूवमेंट है, ये पीपल मूवमेंट है, पब्लिक मूवमेंट है। इसलिए ये जो मूवमेंट को सक्सेस करने के लिए हम लोग, आप लोग का पार्टिसिपेंट चाहिए। जितने भी स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन है, जितने भी सोशल ऑर्गेनाइजेशन है, हम लोग उसको भी अपील करते हैं कि ये जो स्ट्राइक है, उसको सक्सेसफुल करने के लिए हम लोग को सपोर्ट करने के लिए। कब कर रहे हैं, कहाँ पर कर रहे हैं और कितने टाइम के लिए कर रहे हैं? हम अभी अभी बोला ना, 12 hour strike, 28 of August 2023. कहाँ पर कर रहे हैं? The place will be four place, Hathaikotor, Hejamara, Bisramganj, Manughat and Champanagar. These are the places. आपका शुभ नाम? Hamalu Jamatia, General Secretary, Tripura Student Federation, TSF. For Kokborok oral language, the government of Tripura, we believe they are totally deaf and blind. The demand of the indigenous people, we are not against any community. For 50 years, we have been demanding the Roman script. 2 months ago, we have submitted and requested the governor. We have no response. For this all reason, we urge the people of the state and the student organization and the civil society to support this demand and make it successful, so that the government of the state and government of India will definitely bound to give our demands. And we are not begging our demand. It is our rights which has to be given. I believe the people of state will be very kind enough to support us, and we are a peace-loving people. We want the strike to be successful, and Peace be remain in the state of Tripura. That's all. Thank you very much. For how many hours strike? We are calling a strike for 12 hours, which will affect from 28 morning till 6 a.m. to 6 p.m. Statewide? Yes, statewide. Do you think or do you believe that with this strike, Can you please come nearby? It's okay. Do you believe that with this strike, the demand that you have, the memorandum you submit to the governor, fulfill this one? See, we have submitted a memorandum, we all know. I believe the people of the state also very much aware about what we have done in the past. There is a reason we are calling a strike. We will be writing to the Honorable Prime Minister of India as well and the Home Minister. If our demand is not success, we will definitely see our student organization and our federation will look into the matter again. But for now, we are calling a 12-hour strike within the state of Tripura. Anything else more? What type of strike? That means the traffic, et cetera, or office kachari, et cetera, will be stopped. Okay. See, What type of strike? Strike will define in this way for us. Everything, let it be office, school, even the public transport, everything will be stopped. Everything? Yes. Emergency? Not emergency, but we call a strike. It's not that the school will remain closed and even the offices. So that is our strike. Anything else more? Ready? Ready, ready, start. Hambai, chini media friends rokno. Chwng tini Tripura Student Federation wngwi chwng press meet aswkmani kok mansi. Chwng kwdwkma salrogwi chini demand ni rok nugwi tongo.